inicia basta tempo atras un request for expression of interest pa yega na construccion di un instituto nobo. Manera nos tin entendi, tin decision a cay tambe cual ta e partido, modo di bisa, cu a entrega e miho oferta. Anto awor aki gobierno, minister den e caso aki di Husticia, ta den deliberacion cu e Colegio di Supervision Financiero, pero tambe cu e secretario di Estado, pa wak con lo por yega na financiamento pa e proyecto aki. Wak cu ta necesario nos tur sa, mester di un instituto nobo cu por brinda tambe e servicionan pa por logra berdad laga e presonan reintegra di manera exitoso back den nos comunidad. Na final di dia esaki tambe combina e criminalidad den sentido cu bo ta bay haya un reduccion di criminalidad na e momento ey, pero un otro aspecto tambe di con ta asina importante pa por bin un instituto nobo ta pasobra un instituto nobo lo por brinda e seguridad necesario tambe na e personal cu ta traha den. Un edificio nobo sowieso, obviamente e instituto actual ta bieu, ta data back di hopi aña, kiermen cu un instituto nobo awor aki tambe e tecnologia nobo tambe y obviamente e tecnologia aki tambe tin un influencia riba e procesonan. Na final di dia, e trabou di cuidador di preso y e beveiliger, nan ta experto riba e tereno ey, nan a siña p'e, nan a studia p'e y nan tin experiencia tambe con nan ta eherce. Kiermen e trabou no lo cambia den e sentido ey, pero obviamente cu introduccion di tecnologia, cierto procesonan lo cambia, sigur cu si. Cu e instituto aki por keda completamente cla aki, no, mi ta hopi honesto den esey. Obviamente ta trata di un proyecto di un magnitud grandi, kiermen esey no, pero mi ta kere e lo ta prudente si y na su lugar, cu un decision si por cay dentro di poco. Dus esey ta peticion tambe cu ta wordo haci na Minister di Husticia den e caso aki, pa e hunto cu e Colegio di Supervision Financiero den e caso aki, por yega na un decision concreto cu si e proyecto aki tambe wordo inicia si of no. Tin diferente maneranan cu lo por financia un proyecto asina, mi tin entendi cu tin te hasta gruponan cu kier duna pais Aruba den e caso aki algun aña prome cu nan mester cuminsa paga y banda di esey tambe mantencion lo cay por completo pa e grupo aki. Anto mantencion semper ta un di e puntonan no solamente cu ta costa mas hopi placa den e presupuesto di e instituto, pero na mes momento tambe semper ta un problema grandi na e instituto. Kiermen mi ta kere si bo por yega na un proyecto cu tin tur e aspectonan garantisa den dje, sigur cu e ta na su lugar pa e wordo cristalisa y obviamente pa e decision en todo caso wordo tuma e aña aki pa por inicia. Y obviamente e lo tuma su tempo y ora prome cu e proyecto keda realisa por completo. Di manera cu nos a reuni cu e sindicato di bomberonan, e palabracion cu nos a haci cu nan ta na momento cu presupuesto yega parlamento, nos lo bolbe reuni cu nan, pa asina por scucha di nan tambe kico e prioridadnan ta pa cu e personal di bombero. Y e ehercicio aki tambe nos lo bay haci den momento cu presupuesto yega cu e sindicatonan cu ta representa trahadornan di KIA, cu ta representa cuerpo policial den e caso aki y SEA, pa asina nos scucha di sindicatonan y kisas di un comision tambe di trahador di e organisacionnan aki, pa scucha di nan kico ta e prioridadnan cu nan lo tin mester di dje awor aki pa loke ta trata infrastructura, pa loke ta trata material. Sobre e realidad ta cu e presupuesto cu nos ta bay trata, mirando e situacion financiero, e recursonan lo ta limita tambe. Y p'esey ta asina importante pa cada florin, modo di bisa, cu bo bay inverti, ta tambe na e prioridadnan, no solamente prioridadnan pa loke ta e maneho di minister, pero tambe e prioridadnan real, loke e trahadornan tin mester di dje. Di manera ta conoci, ya foi basta tempo nos a reuni na diferente momento y nos a haya hopi keho tambe di trahadornan di Guarda Nos Costa. Tin diferente punto cu no ta regla pa nan manera, por ehempel, nan landsbesluit pa toezichthouder ainda no haya, a pesar cu nan a termina. E opleiding caba, pero e persoonlijke uitrusting ainda nan no a haya, manera boei, manera pepper spray, wapenstok, etc. Y asina tin mas punto tambe, manera ainda nan no forma parti di e kustsurveillance team. Cu mi ta kere ta punto nan cu no ta costa hopi placa, pero cu lo mester wordo cristalisa dentro di poco, si.